បាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តភ្លេងកំពុះសាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់មេរៀនទី3អឺសិក្សាអក្សរភ្លេងឬក៏សិក្សាតូរ្យតន្ត្រីរបស់យើងណាអូខេវីដេអូទី1យើងបានសិក្សារួចហើយអំពីជញ្ជីអ្នកនៃអក្សរភ្លេងមេរៀនទី2យើងសិក្សារួចហើយតកតងជាមួយនឹងការស្វែងរកណោតឬក៏ស្វែងរកសំឡេងនៅក្នុងតង់ភ្លេងនីមួយៗហើយយើងបានបញ្ជាក់ហើយមេរៀនមុនខ្ញុំថាបងប្អូននឹងចេះនឹងចាំនឹងយល់អំពីអ្វីដែលខ្ញុំបានបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាហើយថ្ងៃនេះបន្ទាប់យើងសិក្សាអំពីមេរៀនរូបមន្តស្វែងរកអក្សរនៅក្នុងតង់ម៉ាសើណាក្រោយពីយើងរកសំឡេងរកណោតបាននៅក្នុងតង់នីមួយៗហើយគឺយើងត្រូវរកអក្សរម្ដងណាតើតង់ដូវាមានអក្សរអីខ្លះអញ្ចឹងមេរៀននេះគឺយើងនឹងស្វែងរកអក្សរនៅក្នុងតង់នីមួយៗនៅក្នុងតង់ master របស់យើងមុននឹងចូលដល់មេរៀនខ្ញុំសូមពឹងពាក់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយ subscribe channel Playing Composer ម្នាក់មួយក៏ដូចជា like page Playing Composer ផងដែរហើយកុំភ្លេច like share video ដើម្បីចែករំលែកទៅកាន់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាផ្សេងទៀតដែលគាត់មានដំណងចង់សិក្សាផ្នែកតូរ្យតន្ត្រីហើយគាត់អត់ទាន់ដឹងថាមានវីដេអូបរៀនតាក់ទងទៅនឹងអក្សរភ្លេងបែបនេះណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមពឹងពាក់បងប្អូនទាំងគ្នាជួយ share វីដេអូនេះម្នាក់មួយផងអរគុណច្រើនណាអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ slide មេរៀនរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺរូបមន្តរកអក្សរនៅក្នុងតង់ master អញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យខាត់ពេលយើងទៅមេរៀនរបស់យើងវាមាន1 2 3 4 5 6 7អញ្ចឹងមកណាវាជាសំឡេងភ្លេងរបស់យើងគឺមាន7សំឡេងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើងប្រើ7ទូ7លេខហ្នឹងមកទី1គឺមាន master ទី2 minor minor ទី4 master ទី5 master ទី6 minor ទី7 diminuendo ណាជាស្រ័យចំណាំខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់បងប្អូនអរគ្នាអក្សរអឹមនេះគឺយើងអានថា master ណា master យើងសេកាត់គឺអក្សរអឹមធំនេះយើងអានថា master ណៃអឹមតូចនេះគឺ minor ណាយើងអានថា minor អូខេឥឡូវយើងទៅមេរៀនរបស់យើងតែម្ដងទៅកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយូរអញ្ចឹងខ្ញុំសំមិញយើងបានស្វែងរកតង់ដូហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងមកស្វែងរករូបមន្តនៅក្នុងតង់ដូជាដំបូងណាអញ្ចឹងយើងតម្លាក់មកដូចយើងរូបមន្តមុនអញ្ចឹងគឺយើងតម្លាក់ពីយើងចង់រកអក្សរដូយើងត្រូវតម្លាក់ដូមកណាតម្លាក់ដូមុនគេមកគឺដូម៉ាសើបន័យថាឃើញអក្សរអឹមធំនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសរសេរតែអក្សរដូនេះមួយបានហើយណាទី2ឃើញអក្សរអឹមតូចរូបមន្តរបស់វាណាទី2ណាទី1គឺអឹមធំទី2អឹមតូចអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីដូមកគឺរ៉េអញ្ចឹងរ៉េគឺយើងប្រើយើងរកបានគឺរ៉េមីណឺអញ្ចឹងយើងសេអក្សរអឹមតូចពីខាងក្រោយអក្សររ៉េរបស់យើងណាអូខេឥឡូវយើងមើលបន្ទាប់ទៀតទី3គឺមីណឺដូចគ្នាមីណឺដូចគ្នាអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីរ៉េមកគឺមីឯងសំឡេងដែលយើងរកបានសំមិញមីអញ្ចឹងមីរបស់យើងគឺមីមីណឺហើយយើងមើលទី4របស់យើងគឺអក្សរអឹមធំម៉ាសើអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីមីគឺហ្វាអញ្ចឹងគឺហ្វាម៉ាសើណាហ្វាម៉ាសើហើយទី5នេះក៏អក្សរអឹមធំដែរយើងអានថាម៉ាសើអញ្ចឹងយើងតម្លាក់មកចេញពីហ្វាគឺសុលអញ្ចឹងសុលគឺសុលម៉ាសើនៅក្នុងតង់ដូណាហើយទី6គឺអក្សរអឹមតូចអឹមតូចយើងអានថាមីណឺមីណឺតាងដោយអក្សរអឹមតូចអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីសុលគឺឡាអញ្ចឹងឡារបស់យើងគឺឡាមីណឺហើយទី7ឌីមីណុយអាហ្នឹងយើងប្រើដូចជា C minor ក៏បានដែរណាវាប្រហែលវាដូចគ្នាទេអញ្ចឹងនេះគឺជារូបមន្តរូបមន្តសម្រាប់ស្វែងរកអក្សរនៅក្នុងតង់ master ណាហើយវីដេអូនេះដែរបើសិនជាការនិយាយរបស់ខ្ញុំវាខ្វ
phá khát chấm nội na có sông chia sải từ căn lục rùn ở cù đã cột chia rìm chỉ bóng cột bàn miền chip chia nhẹ bằng riêng chip ấy chẳng bớt sân chỉ nhom bờ riêng tơ viền cả phá khát rồi còn dây tơ vi lơ lụa ấy sông mà ta khăn tơ phải tô chấm bù bịa bịch được nhom bàn dây phong á ấy nick con thấy nhom chạy đầm lệ chọn chạy đầm lệ ở vây đại nhom thua bàn riêng bị mồn máu hay chỉ muốn nâng bật bị sao đại dương bàn lén, thành lập chạy chun đo bóng ôn đại quật trong sắc xa đần trấy hay quật mình đang tha từ riêng nơi tì nà chân nhưng có sông khăn tây ở phía tô chúng buộc bóng ôn lúc rùn lúc rùn đại quật miền là chip chia nẹ bóng riêng là chip á chân biết ôn ít nhưng phơi máu đầm bay chạy lấy đo bóng ôn đại quật miền nông trong riêng tại bản nơi chân ba sân chia lơ lụa ấy có sông mà chia sải phòng đài ok, lời nhóm xong bật to tiết xong bắt nhìn rồi tổng đô tổng số, tổng rế, tổng là như thế chẳng dừng tự lẹ bật to nhưng ní, tổng đô nhưng rõ bàn là cô nè chẳng dừng lên chỉ bật trong riêng bàn ấy bọn phụ ôn hình thà sử dụng ớt rụp bộ môn đại dương rịp chồng màu nâng cứ rụp bộ môn nâng kê pra tu tới nhưng mà đang thà bọn phụ ôn ớt nếp lọp riêng rụp bộ môn nâng màu rưu gõ tế và tại nó nhung thợ riêng pi lục guru bậc nhóm guru nhóm miền tràn nhung riêng chỉ mồi guru tràn chẳng việc riêng về ban tha chấm nay bao dương việc bốc xong cho cái máu chấm bạch thôi chỉ mới riêng muối nạp chạy chuồn bóng ồn đầm bay ban chỉ chấm nay từng ở cái này nhá ok chẳng riêng từ bật toa tiền máu riêng chẳng rót tòng cái tiếp tòng sol à có được không tòng sol miền ấy kha chẳng sol cứ sol mà sờ tì muối nhá, dùng từ lệ máu cứ vi mà sờ, chẳng vi ẩn mi sờ ẩn tối tề. Trên pi sol cứ là, nhá, trên pi sol cứ là, chẳng là bao dương cứ ẩn tối cứ minor, chẳng là bao dương cứ là minor. Hay trên pi là máu cứ si, chẳng si bao dương cứ nơi lệ liên thị bấy cứ ẩn tối, chẳng của bà dương cứ similar, nè similar. Tới tị bùn âm thông dương mơ từ rùa bồ môn bà dương máu dương từ lẹ sò bà dương máu cứ mà giờ đổ đâu mà giờ nè, thế tị bùn mà giờ dương sờ sệt đổ từ tế dương âm pra âm tôi bị cào thế nè. Hay tị pram cò mà giờ đấy chấn trên bị đổ máu cứ rề, kể rề rề mà giờ. Mà tiết cứ mì mấy nên ní cứ minor nè ti bằng mối minor chẳng mi bao dương cứ mi minor tìm pel trên pi mi máu cứ pha bao dương giờ pe mà pe riêng rồi bàn được không tông sol cứ miền dẻ pha dẻ chẳng pha dẻ đi mình nổi nè ok dương sơ sơ dương giờ dương lên nhờ pha dẻ minor của bạn đấy nè ok lấy từ tiền bất tử pi sol cứ rề tông là dương rô ban cà pi mê riêng tì pi nè chẳng tông rề với mình là coi là anh ấy tông sol à coi dương rô ban cứ viền viền à coi bảo viền nè dương lên máu cứ viền up liu thì lên trở à coi bảo viền nè hay tông rề bảo dương trên pi rề máu cứ mì mì chẳng mì cứ mì mì nở pha dương cứ pha dương mì nở sol dương cứ sol mà dở là những cái là mà sơ cái này là này là minor đó sao ấy vì trong rùa bồn bảo vía cứ minor anh ấy có minor tại sao mà tông rễ cứ là mà sơ nè trên vì là máu cứ si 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 minor si mà đâu có là chứng tôi thấy đồ gì hàng cái là tông tiến á ok bằng ôn chưa đấy tông máu cứ là dương tài liệu máu từ bổn cứ dương pra mà sơ thằng ọ nè ấy rụp một môn bảo viết cứ bị chẹt tha tìm mũi cứ mà giờ chính vì mà giờ mình nở si mình nở si đồ đồ cứ đồ gì mình nở tí bún mà giờ rề mà giờ chính vì rề máu mì chấn mì mà giờ mì pha chấn pha bao dương cứ pha dễ mình nở món sol dễ đêm người ok vì ô mê riêng dương bằng nắng cứ không thả bóng ôn ở nên chè
bầm bay rồi bị bầm bay có là không tông đi mùi mùi là bị đại dương rô khơi chứ mùi nâng rupo môn bầm bay xâm lấy náu là không tông đi mùi mùi hái dương dọc với một đặc là không rupo môn rô có ní rupo môn ní mà sơ mì nơ mà sơ mì nơ đi mùi chẳng bị mùi đồng bớt dương dọc rupo môn nâng mà bà máu cứ dương ách rô có bán là không tông lên bỏ dương đi mùi mùi we up be back okay vì tao nâng nhóm xong bật chọc tập bằng nâng tức đời xa tại vì nè tì vì riêng kia lấy cùng ai bóng ôn bị bạc là mà mê riêng dương sạc xa ông bì chấm lọt khlây tại khlâm ná bóng ôn á xin khâm tập bóng ôn nâng chế rồi bíp bóng bài ạc quá nâng không tông mà giờ okay ở con trán vì tao dương miền tập bằng nâng ấy hồi mùi tiết một nâng chọc nhóm xong mà bóng ôn tỏ khí nè đây mình tốt mà subscribe chứ subscribe channel là Playing Composer mẹ mũi các đồ chia lại nữ Facebook page Playing Composer phong đài. Ok, dừng chút như nơi video của tôi nơi mê rin tỷ 4 chẳng video nâng xong chọc tập bản nâng ở con trang trên rịp liền.